Bơni ayŏng adơi hŏ, hrơi anai jing mơ̆ dŏ pơ Thái anai pơiă mĭt wa. Tlam anai kâo tơbiă ră pơngao ƀơi hma arăng ayŏng adơi ƀôn sang. Jing sang kâo dŏ ƀơi gah hma. Anai kâo dŏ anai lĕ anŭn tlam kâo tơbiă ră anai, mơ̆ ăt ƀiă. Ƀiă pơ anai. Hrơi anai lĕ jing ƀiă lăng đah hma Thái anai mĭt wa, lăng anai. Kâo dŏ cánh đồng anai lah. Cánh đồng anai. Sang Mơlư lah. Anai, ƀing tơm rung, tơm rung kơ anai anai. Ƀing ñu anai anai. Ƀing ñu anai. Ok. Tơdah ƀing anai pơprŏng anai pơ GS ti kơ năm kơ. Ê, lĕ mơ̆ng tăm dih pă ê nao. Ka anai ê, anŭn lĕ anŭn. Tăm dih pă ê nao. Kơ lĕ či kơ lĕ Việt Nam dơ̆ng lĕ hiư̆m anŭn. Ê krŭ ê hưt brô kơ adơi ah. Yă, ñu huĭ nao Mơlư, Mơlư ngă jrao ñu kơ. Ê, ria Mơlư, Mơlư mă ta pơnê kơ. Amai, rai sang Mơlư anai. Cánh đồng sang Mơlư, cánh đồng anai. Ƀơ̆ng mơnŭ lah. Rai, rai. Mơ̆ng tơm dơ̆ng thŭn lĕ hĕ. Kâo ĕp anai yua hrơi ƀlĕ mơ̆ng pă anai. Kăn lah, kăn čep lah, kăn kơdơ̆. Sao ấy? Kơkuh lŏm abih bang hŏ, mĕt wa, hrơi anai lĕ jing tlam laih. Mơi čơpăk lĕ pơ sang mơi dơ̆ng anai mĕt wa. Hrơi anai ayŏng adơi kơ mơi tơbiă pơtač anai. Tip lŏn ala anai ih ƀuh laih, tơl mơi ră anai lĕ lui sang anŏ, lui plơi pla dŏ čar arăng. Samơ̆ lŏm ñu hil kơ mơi, mơi mơhuĭ kơ ñu mĕt wa. Bruă ñu hil bruă ñu. Kang ñu hil mơi lu anai kang mơi mơak mơ̆n mĕt wa. Pô ƀai hil mơ̆n, pô anŭn ñu lăng mơi lu anŭn lah. Tui dih arăng lĕ kơ mục sư, arăng lĕ kơ, arăng hil kơ gơ̆, hil arăng Tết. Samơ̆ mục sư mơ̆ arăng ƀu thâo ngă pô gơ̆, arăng hil kơ gơ̆ dơ̆ng. Ih, kâo thâo ta. Anai lah ñu anŭn đôč. Arăng krư̆ kơ Việt Nam krư̆ kơ mơ̆. Đêga krư̆ kơ mơ̆, ayŏng adơi hil kơ mơ̆ ngă gơ̆. Pap mơ̆. Ƀu lĕ nao ôh mơnuih kơ anŭn. Lah dŏ wir, wir ayŏng adơi mơi kơ thâo phô anai, kơ ngui tăm anai. Mơi čuăt, mơi thâo čuăt. Mơi čuăt, mơi thâo čuăt. Ƀu nao tơnăn ră wa, nao tơnăn ră čŏk yơh. Brô anai ƀuh mơ̆ đưh čăt ƀu kuat, ƀu mă tơngan lĕ. Mơi kơ run kring ta yơh. Đơ tơ ƀu wir ƀu kơdŭng sôm anai, ƀu jek ƀu kơdŭng ao. Ok, bơni hŏ, bye bye.